Saib yog mus, nyob li ko xwb. Os. Saib puas tuaj. Os, koj tsis ntshai tsam koj ntxws pem poob no hauv? Mas yog. Teb chaws ntuj, yog muaj Nyob zoo, nyob zoo rau kuv tsoom phooj ywg saib txhua tus nyob rau lub sij hawm no na. Kuv zoo siab thiab rov qab coj nej nrog kuv xeeb thoj peb tuaj mus ncig nyob rau hnub no na. Tshwj xeeb tshaj plaws, kuv xeeb thoj uas tab tom tuaj txog no ces uas kuj muaj ib co niam txiv los yog cov phooj ywg lawv kuj qhia tias nyob tom no na muaj ib khub niam txiv uas nyob puag tom qab zeb los yog qab tsua los li cas ntawd na. Ces uas kuj yog ib qho lus noog ntau ntau rau kuv heev thiab, ces tsis paub tias yog vim li cas na yom. Ces uas tsuas thov kom nej cov phooj ywg cov saib soj kuv qab thiab taug kuv lw nrog kuv xeeb thoj peb mus es kom pom seb nyob li cas na. Ces ntawm lub zos no kuj yog ib lub zos uas zoo li Hmoob kuj nyob sib nrhoj sib nrhav xwb. Zoo li yuav pob zeb tsis pob zeb tab sis nws ho muaj muaj av na. Ces zaum peb pom cov roob zoo li cov uas kuv tab tom tuaj no los yog nyob no ces cov no yog cov kub kub tshaj plaws na. Kub tshaj plaws li. No lawv tias nyob ntawm no tsob xyoob no sab tod xwb, tab sis tsis paub tias yog vim li cas ho tuaj nyob tod thiab. Tsuas thov kom peb mus nyob rau hnub no tsuas ntsib xwb na. Yog tias tsis ntsib mas ntshe yuav nyuaj heev lauj. Lawv tsuas qhia kuv li no xwb, tsis paub meej tseeb tias yog nyob rau ntu twg na. Nyob rau lub sij hawm no ces uas ntawm peb sab qaum teb Nyab Laj no na, lub sij hawm no ces kub kub heev heev li lawm. Raws li kuv pom na, yeej kub heev heev lawm thiab. Lub sij hawm no mus ces nws yuav kub mus txog kiag li uas thaum lub sij hawm 9 hli txog 10 hli li cas ntawd, ces lub sij hawm ntawd thiaj li rov qab txias zias tuaj mus na. Lub sij hawm no mas kub li no na, yuav ua dab tsi hnov sab tus kheej heev thiab hnov tau tias nyob khwv heev na. Ces txoj kev kuv tab tom tuaj mus no ces yog txoj kev uas tsheb twb tuaj tsis tau thiab. Peb pom nws yeej du lug tiag tab sis mas tsheb mus tsis laib na. Cov phooj ywg tias lawv nyob tom no xwb tsis paub tias yog nyob ntu twg lawm. Los yog taug tib txoj kev no mus kom txog thiab na yom. Nyob rau ntawm lub zos no na, zoo li lawv tias lawv kuj ua liaj thiab na. Hauv no zoo li lawv cog nplej thiab. Saum no thiab saum no as. Puas yog ne? Nce saib seb. Yog tiag pob. Yog lawm, yog lawm, yog lawm, yog lawm, yog lawm. Muaj aub na, tab sis txoj kev mus tsis ncaj li. Puas muaj neeg nyob ne? Tsuas thov hnub no kom muaj neeg nyob xwb na, es thiaj li tuaj ntsib tau yawg thiab pog nkawd. Sab tag tag li. Tuaj ib niag ncua kev tsis ntev xwb na. Tom no, yawg nyob tsev os. Nyob tsev yog, yog nyob puag saud, puag saud ha, yog nyob saud na. Koj tseem nyob siab luaj yog? Koj tseem ua dab tsi xwb? Koj nyob tsev los ua dab tsi? Nyob puag saum no na. Koj ib tug xwb los? Ob tug. Yawg thiab pog nkawd na. Puas yog pog na? Pog los? Aub tom tom yog. Koj thaij kuv nce os. Tsis paub tias ua cas ua. Muab kub thaij kuv lawm. Txoj kev ces nce khwv khwv li no na. Ua cas aub tom tom yog? Aub tom tom yog? Tau ib pliag yog. Sov kawg. Kuv tso lub no no koj kom cov phooj ywg, wb hais lus cov phooj ywg thiab no. Koj muaj tsawg xyoo lawm yog? 61 lawm. 61 xyoo. Pog ne? Pog nyob no. Ces mus tsev yog? Mus tsev lawm. Mus lawm. Koj mus ntej mas. Tab mas puas caiv? Tsis caiv yog? Ces ho no tsev. Ua cas pob niaj niaj xwb. Nyob zoo pog. Kuv yuav zaum qhov twg? Zaum no. Ces neb tseem ua dab tsi na? Ua zaub. Ua zaub. Neb tseem yuav noj su lawm? Ces neb pw thaj no. Thaj no puas xaus nag mas? Neb puas muaj tsev os? Neb puas muaj tsev nyob tom zos Hmoob? Tsis muaj na. Tsis muaj tsev na. Ces tub nyuam tej ne? Nyob pem ub puas deb os? Nyob pem neb lub tsev. Cas neb tsis nrog lawv nyob na? Li thiab yog. Rov qab mus nrog tej kwv tij los tej me nyuam nyob xam os, txhob nyob li no, txom txom nyem na. Txom nyem los xij li lauj. Mus mas kwv tij tsam yuav ua, mus twb laj. Mus twb laj laj thiab yog? Nyob laj mus twb laj. Nej puas yog Hmoob dab? Hmoob Ntsuab. Yog tus pog yog ib khub niam txiv Hmoob Ntsuab. Ces nkawd rau rau tag hauv lub qab zeb no ces zoo li dub nciab xwb na. Tsis tau tsauv mas tim dawb dawb, tsauv tawm li ceb ceb. Ces neb nyob no hauv no tau tsawg xyoo na? Tuaj xyoo no tau rau xyoo. Rau xyoo. Tuaj tav li los, yuav tus pog no tuaj tav li los. Pog no koj nyuam qhuav yuav? Koj tus pog loj ne? Tus pog loj tuag li. Pog loj tuag. Ces nyob zoo li no xwb los pog kam tuaj nrog koj nyob thiab los? Kam mas. Koj puas xav li cas pog? Tsis xav, yus twb yuav yus rau pem nyob pem lub tsev yus thiaj tuaj ne. Twb yuav pem li tuaj, twb yuav rau pem lub tsev yus thiaj nyob pem thiaj tuaj, lawv cem cem thiaj tuaj rau qhov ni. Ces neb xav neb yuav nyob no mus txog thaum twg na? Tsis paub los. Koj lawv, yog tias lawv hais tau lub tsev mas peb tseem nyob, wb tseem nyob puag pem lub tsev. Pem wb mus wb tsev thiab tso me nyuam nyob pem lub tsev. Ces yog tsis ntawd neb tsis rov qab los? Hais tau mas wb tso mas. Hais tau tsev mas wb rov qab mas. Mus mas yuav lawv pab hais lub tsev, muaj ib lub tsev peb chaw nyob pem thiab, vov vuas, cov vuas dawb thiab txhim thwb cib yom mas. Wb nyob pem lub qhov pob kws mas. Kuv kuj tsis paub tias xyov yuav hais los twg thiab, tham los ntau los tsam tej tub nyuam lawv ho saib tau no ces lawv ho muaj qhov tu siab rau kuv tus kheej thiab. Tsis tu, tsis qhov tsis tu, qhov mas yog hais lo lus hais li xwb. Pab hais, twb tsis hais, twb tsis yog hais rau me tub. Lo lus hais li xwb, lawv cem cem wb yuav tuaj nyob ni, wb yuav tuaj txog qhov ni nyob ni xwb, yog twb tsis hais tias muaj lub tsev mas lawv nim no nws muaj nws ib lub tus tub tus nrog tus tij laug li tub nyob mas, caum no nws muaj nws ib lub tsev, wb muaj wb lub, wb muaj wb lub tsev. Nws muaj nws teb nyob puag tom. Kuv nyob puag tom Lub Pheej. Nyob tom Tshoom Mab, koj puas paub? Dhau Lub Pheej ntawd sab tod. Deb tsawv na. Tuaj zog puav thiab mas muaj tej zaum mas peb ces tuaj dhau puag tom lawv ces Looj Pheej no, peb twb tuaj dhau. Ces yog tias pog tseem kib zaub na, ces neb kib taug ces neb kuj noj su xwb mas. Ces neb kuj noj xwb tsis txaj muag ib tug lawm. Ib nyuam qhov noj zog, ib nyuam qhov noj kiag pliag zog no. Ces coj peb saib yawg thiab pog nkawd cov khoom noj khoom haus na. Ces hauv no ces tsaus tsaus ntuj li. Neb, ces dub dub kawg na. Hauv no yog cov lauj kaub. Ces keem zaub. Neb noj mov dab tsi na yawg? Tab sis teem no neb noj mov kuam noj mov nplej na? Ces nyob hauv qab tsua no xwb los pog tseem ua tsoos tas zaj tas zog na. Koj npe cas na yawg? Txawj Ntxhais. Koj yog xeem Hmoob dab tsi a? Kwv Cuaj. Kwv Txawj Ntxhais. Ces lub neej nyob hauv qab tsua no ces nyob zoo li no xwb. Ces tim no yog lub txaj pw. Lub txaj pw ces pw li no na. Hauv no ne puas tob na? Ntiav ntawd xwb. Mus saib os. Ub, ib txoos maj thiab ob lub kawm. Ces cov no yog tej daim koj yas no neb thaiv ua dab tsi na? Vov xau, xau vov xwb. Kuv dai ib co maj rau ntawd, kuv muab cov maj ya los rau hauv nej os. Muab daim cov pwm los vov. Ntawm no muaj txaib lub kawm rau saum no, tso ib lub kawm rau hauv. Ces nej pw yooj yim los yog? Cov tub nyuam tej puas tuaj saib nej thiab os? Nej muaj tsawg tus tub na? Tus tsis muaj, tus me ntxhais. Nej tsis muaj me tub? Ces nej pw li no nej puas ntshai muaj nab tej thiab? Tsis muaj. Muaj nas. Muaj nas. No nas quaj yog? Nas ntshe nej tau yug miv os yog? Yuav yug miv thiaj li yog? Twb tsis yuav thiab, wb mus yuav cov niag lawv daj cov niag, tuaj rau wb yuav cov los pub. Cov tshuaj. Cov tshuaj pub xwb. Tsum no wb tsis thab nws yuav miv tsam los qhov zeb tob tob ces khiav txwm nrhiav tsis tau. Lawv daj cov tshuaj es tuaj pub xwb. Saib ntxim hais lus tsawg dua pog yog? Pog koj yau yawg los koj hlob yawg na? Koj hlob yawg los? Koj hlob yawg tsawg xyoo a? 3 xyoos a? Yawg nab xyoo koj npua xyoo. Ces pog hlob yawg na. Yawg los yog xeem Hmoob Kwm. Ces zaum nej keem no nej yias no twb mas npaum mas nej tsis tsaws ib pliag qhuav pas? Pem no ces ntxab ntxawm ua kiag lub txee thiab yog? Ua kiag lub txee nyob rau pem no. Pem no yog khawb tau cav pob zeb no mas ntshe tej haj yam xis nyob yog? Ces yog nkawd cov taw rauv yog nyob no na. Taw rauv ib puag ncig no ntau tag tag li. Ces tom no kub khoob puas tos thiab los? Koj sim coj wb mus saib yog? Coj wb mus nraum no ha. Ces yog tuaj mus ntej yog tus aub tom tom na. Tus me zoo li tsis tom li tus loj yog yog. Tuaj hauv no sov kawg na, yog pog tab tom rauv tag hauv thiab. Sov hab kub heev. Os, ces peb pom na, yawg nkawd qhov chaw nyob ces thiaj muaj ib theem no yog, theem no zoo li kub, nws kub tus tus. Koj tua li koj yuav ceeb nrog yawg pab. Koj tsa siab txhob thaij pom tus aub. Tau los koj tso koj los. Nyob zoo li no xwb na, peb pom. Koj tias koj muaj hov ntau xyoo yog no? 61. 61. Ub, neb nyob neb tib qho dub dub no tsis muaj neeg pom neb yog? Tsis paub tias tom no neb nyob yog? Tsis paub tias nyob. Ib puag ncig no puas yog neb teb na? Tsis yog, tus yawg tod teb. Ib tug yawg nyob sab tod. Tab mas neb cia tuaj nyob no neb, nws pub neb nyob los yog neb? Nws pub wb nyob. Pub neb nyob los? Neb ua cas koj pom tias no nyob tau na koj tuaj nyob na? Lawv qhia li. Lawv qhia. Cas koj tsis ua koj lub tsev nyob pem zos nyob xav na? Tsis muaj av los ua li. Tsis muaj av thiab. Koj lub zos nyob deb no mus ho ntev na? Ib lub xuab moos yog? Ces yog lawm ces nyob mus ib lub xuab moos kev tom lub qub zog na ces thiaj tsiv tuaj nyob no. Tsiv tuaj nyob no ces peb pom na, nyob tau xov ib kab vaj no, nyob li no xwb. Ua cas nej ho tsis xov los nram no kom dav zog na? Tab mas ntuj los nag tej no puas ntws dej na? Ntws thiab. Ces los no yog ces yog nkawd nyob li no xwb. Lub neej laus neeg mas kuj tsis paub tias xyov yuav tham li cas thiab, tu siab tiag tiag lawm. Pom tej thaum yus kuj hlub hlub cov laus kawg tab sis mas tsis paub tias xyov cov laus muaj kev dab tsi chob chim es thiaj li nyob li no. Peb laus ces peb nyiam nyob qhov ntsiag ntsiag xwb. Tej zaum ho muaj tej niag uas xeeb ntxwv los yog tej niag uas tub nyuam na, ib ob los tsis haum ces tej thaum yus kuj ho cia li tuaj li no thiab. Kuj yog ntau ntau qhov lus noog, ces txawm vam thiab cia siab tias cov tub nej saib tau los yog cov tij laug na, kuv kwv tsis paub cai los tham tej qhov nws tshaj tshaj los kuj vam cia siab tias nej kuj tso dhau rau kuv thiab yom. Ces ntawm no yog nej lub qhov rooj me me kawg yom. Ces neb mus pw neb puas kaw mas yog? Lub qhov rooj kaw li cas na? Daim ntsuab xwb. Pog, koj tuaj no kom kuv cov phooj ywg pom peb yom? Koj tuaj no kom kuv thaij kuv cov phooj ywg pom peb peb leeg yom? Nyob li no na. Daim no yog neb thaiv kom txhob muaj cua los los? Tus muaj ib tug ntoo no. Mas muaj ib tug ntoo nyob no. Phab no tso rau hov ni lawm mas muaj ib tug txheem hov no thiab es tso rau hov ni thaiv cov taws los thiaj tsis ntuj. Es nej nyob li no ntuj los nag tej puas xos mas? Tsis xos. Puas qhawv? Los nag mas ib nyuag ntuj me me, ntuj me ces ib tsam kav tuaj ces nws qhuav nws. Nce ib theem rau hauv tuaj siab tsawv na, ces tej zaum yuav nce tau li. Neb laus lawm neb puas nce tuaj yooj yim mas? Kuv tuaj ces kuv mloog yuav ntxeev tiaj rov qab tas yog. Tej zaum tsis nra los mas wb tso hauv qab tag no ib tug tuaj saum no txais. Ob pheej tom tom yom. Kav liam nws, koj txhob ntaus ib pliag tsam nws ho quaj nrov dhau es tog tog ntsej. Ces neb yug ob tug aub xwb los? Ces dhau ntawd neb tsis yug dab tsi los? Es neb tuaj nyob no neb ua dab tsi noj na? Ua teb mas lawv mus ua zog tas mas lawv muab tej, lawv tej kaum teb ua kom wb ua tsis faj ne. Ces muab lawv cov kaum teb neb ua kom tsis tshua fab fab xwb. Lawv mus ua zog tas mas lawv muab cov kaum teb rau wb ua, hais tias kom tsis fab ces lawv los mas tej kaum teb tej do hais nyob ne xwb, wb ua lawv kaum teb wb lam ua kaum teb noj xwb. Yog cas hnav ib lub tsho no, no liab qab. Koj puas muaj cov tsho nyiam nyiam kuv no? Sov sov tsis hnav. Koj hnav no hab tsis sov li koj hnav ub no. Muaj cov tsho nyiam nyiam thiab. Hais tias sov sov lawm hnav lub loj loj xav li. Nej nyob no neb puas muaj nyiaj siv thiab pog yam? Tsis muaj. Tsis muaj ces tus no wb mus ua li hais cov niam cov peb mus ua nyiaj mab mis yim zog. Nyiaj mab mis yim zog. Ua nyiaj mab mis yim zog es tau ntsis tas txaus mus txoj ntxeev noj xwb. Txaus mus rau mus ntses noj. Txaus mus txoj ntxeev noj xwb. Ces dhau ntawd ces nej tsis paub yuav ua ib yam dab tsi kom tau nyiaj yom? Laus tuaj mas ua tsis tau. Nej lub neej nyob li no yus xav tej thaum yus puas muaj kev tu siab thiab quaj thiab? Muaj. Yus quaj quaj tias cas lub neej yuav xaus li no hab. Xav zoo, xav tau nyob no xwb, tsis paub ua cas ua xwb. Kuj nrog nej tu tu siab kawg thiab. Twb txawm puas xyov muaj ib tug tuaj xyuas xwb ces yus kuj tham tham los yus kuj ua ib tug tub tuaj ne. Lawv nyuam qhuav tuaj nyuam qhuav mus pab peb thiab. Ces tuaj, tuaj nyob nyob nws ces cov puas neb txawm txom nyem tus neb txawm txom nyem, nws tuaj txhua tus wb nyob, nws tuaj mus nws thiaj mus lawm, nws lam cov tus ntawd. Li yog. Ces hauv no ces cia li tib phab qab tsua na, ntug nplas los no xwb. Kuv mam li thaij nyob siab rau peb pom txog ntawm uas yag thiab pog qhov chaw nyob no. Ces yog ib qho tias yus tuaj deb los yog nws nyob rau ib qho nraim tsav na, ces tsis lam paub hais tias hauv no muaj neeg nyob. Tsis tau li os. Noj ib qho. Ua tau neb noj xwb. Neb noj xwb, wb noj ib tsheej os. Tsis, wb nam qhov noj zoj na. Neb noj xwb. Ua tau lauj. Lwm zaug rov tuaj mas peb mam rov noj. Tau lauj. Cia li os. Wb yog tshaib no ces wb twb nrog neb noj kiag, nyuam qhuav noj zoj ces tsis tau xav noj. Tau lauj. Tau lauj. Hauv no ces khaum khaub ncaws li no na. Muaj, koj lub, koj lub, koj noj lub twg. Muaj. Ces los koj tais diav ces tso li no xwb. Neb puas tua qaib tej noj thiab? Tua thiab. Neb yug neb noj xwb yog? Yug noj xwb, neb tsis yog yug muag. Neb noj neb xwb yog pom? Koj txhob hais, koj hais wb tsis noj. Koj txhob hais. Tsis txhob xav tias tuaj tus pog es wb ho noj tsuag tsuag ua li pab hais. Wb noj ib ntim moov ib ntim hais, neb ib ntim. Tsis hais pog, tsis hais os. Wb nam qhov noj zoj xwb, neb noj xwb. Neb ntsia wb noj mov xwb as. Tsis li os. Ces yog nkawd tseem noj mov, mov ces noj li yog zaub dab tsi ni? Hauv cov noob taum. Noob taum. Hauv cov noob taum xya zaub ntsuab. Xya zaub ntsuab. Ces yog tej pog nkawd noj li no xwb na. Neb ob tug me tub, neb ntsia wb noj mov xwb os. Tsis li os. Wb tshaib ces wb twb nrog neb noj kiag tab sis mas wb qhov noj zog ces txhob xav li cas neb kav tsij noj na. Muab hais kuj zoo siab tshaj plaws tias tuaj pom neb ob tug laus ces neb noj li no wb kuj zoo zoo siab lawm. Ob niam txiv ces muab hais nyob li no yuav sib sib hlub xwb, yog tsis sib hlub ntshe yuav tu tu siab heev os. Yog tsis sib hlub mas ntshe xyov yuav cas nyob hauv no ib tug. Yog tsis sib hlub mas xyov cas nyob hauv lub qab tsua no. Ib tug tsis tau luag thiab yom. Neb nqa dej qhov twg haus xwb? Ces nyob dhau ntawm, ces muab dhau, muab hais dhau ntawm lub tsev no mus tod ces muaj li ib lub tsev nyob rau ze ntawm no tas li 200 mev thiab ces nkawd kuj mus nqa dej los yog tos los siv xwb na. Ces neb ob leeg neb noj neb mov li no xwb mas yog? Yog ces noj lub phab, pog ces noj lub ntim. Pog nkawd ces noj nplej thiab taum zaub. Koj ne pog, hauv ntej koj puas muaj koj cov tub nyuam lawv puas, koj puas tau muaj me tub me nyuam ua ntej ntawd na, los yuav yog na? Muaj los? Muaj plaub tus me nyuam nyob pem. Li yog. Tus yog poob, peb tus me ntxhais mus nyab, peb tus tub nyob pem. Ces tsoom xis nyob no deb npaum cas ne? Nyob no, mus lub dam tid ntsia ntsoov nyob tid. Mus lub dam tod puag pem, mus tom mus saum lub roob tais, leej roob tais mus tod tod ntsia ntsoov puag tid. Lawv puas tuaj saib koj mas? Lawv twb tsis tuaj, muaj ib tug nyab thiab tus tub. Ib tug nyab tus tub. Tam no muaj peb tug me ntxhais mus ua nyab lawm. Li yog. Lawv tus yam mas twb muaj tej nyuam ho mus ib tug xwb. Li yog. Yam tus mus rau puag nram mos tab. Yog tus puas tuaj saib yag mas? Tsis tuaj. Tsis tuaj thiab. Mus niam me li tus xwb. Mus niam me li me ntxhais thiab. Niam me muaj peb tus ntxhais. Mus saib cov me ntxhais xwb. Niam tus txiv li mas twb tsis mus. Tus txiv li mas muaj ib tug mus nyab, nim no txawm tau plaub tus nyob hauv tsev. Ces neb nyob hauv qab zeb no los yog qab tsua no xwb, khaub ncaws tej neb muab tso rau qhov twg xwb na? Ib txhia tso tom zos xwb. Khaub ncaws tej tso tom zos. Muaj ib txhia tsis ib txhia los hnav mas, ob tsis ntau ntau los mas tsis muaj chaw tso. Tej khaub ncaws tej mas wb tso tod nqa ob nyuag cev los peb nyuag cev. Ces hau nte li neb thiaj mus nqa ib ce los hnav na? Nte thiaj mus nqa, cov wb hnav nqa los nthua mas, cov plaub ob peb ce mas muab tso tod, tso cov nqa peb nyuag cev coj los hnav khub ces ho hnoov ob ce, hnoov ob ce nthua ces mam ho rov qab nthua ces mam rov qab hloov ces thiaj ho tau hloov. Ho nqa ntau ntau los yam tso ntawd thiab tas nas tuaj tom rau khaub ncaws ntug. Ces nqa ntau los muaj nas thiab ces. Muaj tej zaum yus tsis nco qab yus tuav rau ntawm taw txaj ne nas twb ua yus khaub hnab khaub txog ntug. Yog los. Mov noj ces wb ua tau me me ces wb tso rau pem zos yuav noj ces mam mus ev. Nyob tau ntxim ntxim hlub kawg li, tsuas yog ob niam txiv sib nkag siab los yog sib hlub no mas thiaj yog tseem ceeb txoj kev sib hlub loj na. Zoo yam luag tej laus ib txwm txhua piav piab tias koj yuav tau kuv txawm yuav nyob qab zeb los nrog koj nyob, nyob qab cav los nrog koj nyob. Qhov no thiaj yog qhov tiag tiag na. Ces no thiaj yog tus poj niam tseem ceeb thiab thiaj yog tus poj niam hlub tiag tiag na. Yog los. Ces pog nkawd noj mov thiab tham lus ntau ntau ces pog nkawd teb teb kuv ces zoo li tsis zoo noj mov na. Tus kheev tham thiab tij li, tus pog mas ncauj ntxov ntxov, pog kheev tham lus. Tsaus ntuj kawg yog tsis qhib teeb. Nej hauv no puas muaj teeb yag thiab pog? Tom teeb coj thiab muaj tej zaum. Tom lub teeb, cov teeb no tom tuaj. Lub ko xwb. Lub no yog teeb roj xwb yog. Teeb roj siv ywj, tsis paub tias yog roj siv ywj dab tsi. Nej no mas ntxim ib lub teeb tshav ntuj mas yom. Ib teeb tshav ntuj na, yog muaj txoj hmoo tiag no, cov niam cov txiv nej kuj saib pom yog tias muaj kev hlub no es kuj thov pab yuav lub teeb tshav ntuj rau yawg thiab pog thiab, kom nkawd ho tsis mab maub dub dub zoo li peb pom no na. Lub sij hawm no kuv tuaj ces yog lub sij hawm uas peb pom na, 3 moos, yuav muaj 4 moos xwb, tab sis mas zoo li tias ntuj twb nyob hauv no ces zoo li twb tsaus tsaus ntuj lawm, sab nraud ces tseem tshav kub kub kawg nkaus na. Tab sis zoo li lub qab tsuas no mas zoo li tias neb rau rau taws thiaj hnov tau vaum vaum yom. Hnov tau vaum vaum na. Nom tswv lawv puas paub tias neb nyob no mas? Nom tswv lawv puas paub tias neb nyob hauv no? Paub os. Lawv puas tuaj saib neb thiab? Tsis tuaj. Paub tias neb nyob no thiab mas lawv tsis tuaj. Noj los ib lub sij hawm ces yawg thiab pog thiaj noj tsaus na. Ces noj nrawm nrawm xwb yog. Noj tsawg tsawg xwb na. Yog. Cov thoob no thoob tso dab tsi na pog thiab yawg? Thoob tso dej haus. Os, thoob tso dej haus na. Ces nqa dej haus hauv no. Noj tag ces ntxuav li no. Ces tim koj yog lub thoob ntim dab tsi na? Lub ntawm koj ib sab na koj na, lub ntsuab ntsuab no. Ib rhawv dej xwb yom? Ib ntas dej na. Neb nyob hauv no zoo li no xwb, neb muaj tsawg teev neb pw na? Tej thaum cuaj teev pw, tej rau teev thiab pw thiab. Tsis muaj dab tsi saib kiag yog. Neb puas muaj xov tooj mas? Tsis tau yuav. Tsis tau yuav. Vam heev yog, yuav los nag. Hauv no vam heev. Peb pom hais tias qog ntawm no mus rau hauv ces ib qho ib theem siab tsawv na. Ces ntawm lub sij hawm na yog thiab pog kuj noj tsau thiab. Wb sim nqis mus hauv yog kuv saib koj mus li cas ha. Saib yawg mus. Nyob li ko xwb. Kuv tsis paub kuv ua no. Kuv tsis paub ua no. Koj ne koj tuaj li cas pog? Koj tuaj li cas? Es koj ne koj tuaj li cas? Saib koj tuaj seb. Saib pog tuaj. Koj tsis ntshai tsam koj ntxws pem poob no hauv? Dab yog. Ua cas neb tsis ua ib qho theem ntais kom nce kiag li no xav yog? Tsis tau ua yog? Los yog thiab qhov pob zeb nce kiag no mus saud ha. Muaj hnub nyoog thiab mas ua tsi twb laj laj yog thiab pog yog. Yog thawj no qhuav qhuav mas neb nyob thawj no ib niag zoo dua hab mas yog. Taug dej thiab. Yog hauv no mas ntshe yus yuav nyob mas ntshe yus khawm ib daim npaj los ib daim kob los nqis hav no tej nyob tau. Ces no yog yawg thiab pog lub neej nyob qab tsua zoo li no na, los yog qab zeb. Kuv yog ib qho uas txaus tu siab kawg mas tsis paub tias xyov yuav hais li cas thiab yog. Tab mas nyob li no ces pom tau tias nyuaj nyuaj kawg li. Ntshe ib yam muab hais, muaj tej xeeb ntxwv tej kab neb puas nyiam me nyuam yaus mas? Nyiam thiab. Kuv tus yawg twb muaj me nyuam, nyiam cov me nyuam thiab mas nyiam nco pab hais yus tuaj ntev ntev twb nco cov me nyuam. Ib qho no mas xyov yam nej laus cas muaj ib co laus neeg lawv tsis tshua nyiam me nyuam yaus thiab lawv tsis tshua nyiam qhov nroo nroo vig voog no ces lawv muaj ntsis kheev mus nyob ib leeg li no ib yam neb thiab os. Lam tias tuaj nyob ni, tias ntshai cov kwv tij yuav tuaj hu tsis tuaj thiab ces wb lam nyob wb, cov mus mas twb laj nyob thiab ces tus yawg nws muaj nws teb thiab mas ntawd ua ua nyob ni ces twb tsis pab mus, ces wb nyob wb ne, tsuav tias thaum no kuas yus mus ua, lawv mus ua lawv zog ces yus lam ua ces yus lam ua me ntsis tau yus qhov ncauj rau qhov no xam no me tub. Tab sis kuv twb hais los na yom, ib yam hais ib lo lus tag tag na, lwm hnub tsam neb ob tug no ib tug noj tsis qab nyob tsis zoo yus ua cas mas. Qhov mas xyov nws li los me tub, xyov nws li los. Twb tsis paub hais li cas. Raws txoj hmoo xwb yog. Pom txoj hmoo xwb los. Lam nyob yus, lam nyob yus dub txuj txig xwb. Lam nyob yus dub txuj txig xaus los me tub los. Ua li luag sib hais, cov qab mus mas mus yuav cov tub, cov me tub pub yus noj, nws tsis pub yus noj mas yus ob tug laus twb laj thiab los. Laj laj thiab yog. Laj laj. Lub ncauj ces tuaj nyob ne tsis kav txom txom nyem heev ces twb tsis paub hais li cas me tub. Tsis paub yuav hais cas yog. Yuav hais li cas thiaj yog lauj. Txom txom nyem ces lam nyob xij nws lauj. Yus twb tsis paub hais li cas ces. Ces muab hais no yus kuj lam rov qab mus saib cov kwv tij yus los yog rov qab mus tias kuv rov los nrog nej nyob, nyob li no los nws yeej zoo kawg thiab mas tab mas tsam lwm hnub ho muaj mob muaj nkeeg tej tsis muaj neeg saib pom los li cas ntawd ces tu tu siab thiab yom. Tu tu siab mas yus tias xav rov qab mus mas ua li sib hais, mus mas yuav yog ua li pab hais, Yus ob tug laus xwb mas yus yuav mus mas yuav zoo tsis zoo mas ib tsam thaum yus rov qab tuaj mas loj laj lawm me tub. Yog yog. Yus thiaj lam nyuaj yus qhov no xwb os. Hais tias lam nyuaj, tsuav yus lam phoj me ntsis taus me ntsis noj ces lam nyuaj xwb. Yus xav ces twb tu tu siab os me tub, xyov yuav hais li cas thiaj yog lauj. Kuj pom tias nkawd ob tug laus xwb tab sis nkawd yeej nquag nquag thiab khwv khwv kawg li. Tsuas txiav tej niag taws tej no ntau ntau li, tsis kwv no siab siab puag saud thiab. Ib tsam los nyob nim no luag ua hav ntsuab xiab ne mas yus tsis kav mus khaws ne. Yus mus ua teb txog twg mas yus nrog luag ua teb txog twg mas yus khaws los xwb os me tub. Ces tej no txiav tsis tau li los? Txiav tsis tau. Yus txiav tau yus mus luag muab luag ntiav zog rau yus ua mas yus mus luag tias kuv twb muab tas tsauv ces nej pub nej ib co khaub thaws kuv khaws os. Tias tus pog yuav tsauv hov ntau mas ob khaws os. Nim no kuv peb twb tsis tuaj khaws ces ob khaws mus neb ob tug yag neb tsauv. Hais nyob ni ces wb mus ua teb ces txiav tau rau ntawm luag ntug teb ces mam mus khaws xwb los. Yog li xwb. Yus nyob ne mas nim no ntsuab xiab ne mas yus twb tsis kav mus khaws luag ib tug. Yus mus khaws mas luag tias koj tsis tuaj txiav kuv cov taws dab tsi ne mas yus twb tsis kav mus khaws ne. Cov ne yus mus ua teb mas luag tias koj khaws cov ne mas koj tsauv lauj. Nim no kuas yus thiaj txiav txiav qhuav lawm mas tom qab no yus thiaj rov qab mus sau yus thiaj ev los ne. Ces neb ua li no ces tej zaum muaj tej cov peb plaub xyoos neb twb tau rau. Muaj tej mas yog li ob hais ntawd lauj. Khaws los tib mas muaj tej tsam puav yus twb tau rau los me tub. Yus pheej rau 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 ces yus khaws cov nraum ntej xwb, yus twb khaws tsis tau cov hauv qab thiab. Khaws tsis tau mas. Mus txog twg mas yus ev, tej zaum mas yus tias ev tsis tau mas ev me me, ib zaug ev ib lub me me, ob peb zaug mas yus ua ob peb zaug ev no mas qhuav qhuav mas yus thiaj ev tau ob lub, yog tias hnyav hnyav mas ev ib lub xwb. Pog ces tseem tab tom ua cov no, cov no ces yog cov xov, xov maj. Xov maj mas. Ces pog tseem cov cov tas zaj tas zog no, ces muab sib txuas sib txuas na. Koj nyob hauv no xwb koj ua li no tag muag xwb los yog koj yuav ua kom tiav tsheej yam ntaub na? Cov no kuas kuv nrog luag xaws xwb kuv twb tsis ua na, kuv tias ua txom txom nyem ces kuv tsis lawm fab ua ne. Ces pab los yog ntiav nyiaj xaws na? Luag ntiav nyiaj xaws mas. Ntiav nyiaj xwb. Luag ntiav nyiaj kuv thiaj xaws. Tus ntiav mas kuv lam cov maj kav luag thiaj ntiav nyiaj kuv thiaj lam ne. Ib txoos loj li no pes tsawg nyiaj na? Cov no ua tej zaum ib txoos luaj mas cov no 60, lawv kom yus laws, kuv twb laws txhua lub puag nram qhov zeb thiab, nws laws hnub puav tag mas lawv thiaj kwv tuaj. Lawv tias ua ob tug laus laus ces koj lam nrog kuv laws li no, kuv tias ua mas lam laws twb tau mas, hais li xwb. Tus pog lam mam li ua nyob no thiaj li tau ib nyuag xeeb coj mus kuam khw ne. Thiaj tau yuav me ntsis roj thiab ntses yom? Yuav roj ntses tej noj, thiaj tau ib daim puav mus, tej zaum yus mus mas yus ho yuav tau roj ntses tej noj, yuav tau pob puav nce tej noj. Tej zaum puav mas ho mus yuav tau qhov puav roj tej kib zaub tej. Lub xwb. Ces uas peb pom nyob rau hauv no na, yog tias tom ntej no neb yug nyuj tej ntshe twb yug tau hauv no mas. Yog los. Peb pom lub neej zoo li no. Xyoo no twb yog xyoo uas 2026 lawm, tseem pom tau zoo li no kuj yog ib qho lus noog ntau ntau rau peb txhua tus, tsis paub tias xyov yuav tham los twg thiaj yog. Yus twb xav tias tej zaum ntshe ib yam tsuas yog xyoo 75 los yog tsuas yog xyoo uas zoo li 2000 rau tej thawj yam ntawd na thiaj li muaj cov txom nyem li no, tab sis lub sij hawm no tseem muaj cov uas yus pom zoo li nej peb pom li no thiab. Kuj yog qho txawv kawg kiag thiab. Nyob ntawm peb cov hluas, yus xav tias ntshe tsis muaj txoj hmoo pom tab sis txawv tiag tiag na. Ces dhau lub sij hawm no tuaj saib yog thiab pog nkawd, ces tej zaum yuav rov qab mus tsev. Neb mam nyob neb yog? Tau lub, tau lub. Ua tsaug na. Ces mus, kuv tub mus ob hnub mam rov tuaj saib koj saib neb. Ces li ntawd na. Ces twb tuaj ntev thiab ces rov qab mus tsev na. Mam nyob neb pog. Li ntawd, li ntawd na. Yog khoob li no, khoob no, li no mus laib dua. Tab sis mas kuv kuj ntshai tsam ntxwm no yuav ua no, ua no na. Tsis ceev faj ces ua no. Sab tag tag. Ces neb mam nyob neb os. Li ntawd na, tub mus os. Mus tsev lauj. Ces lub sij hawm no yuav mus tsev na. Yawg thiab pog ces nyob qhov zoo no, tsis paub tias nkawd nyob tom no na yog. Yog yus tsis tau tuaj dua los yog tsis muaj neeg qhia ces yeej tsis paub kiag li os. Pob kws teb chaws no qis qis xwb. Ces zoo li raws li kuv pom mas zoo tsis tshua heev thiab. Kev los kuj phem phem kawg. Lawv cov laus xyov lawv nyob lawv tau xwb. Yog yus mas tsis paub xyov yuav nyob li cas lauj. Nyob puag saum. Tuaj tsheb ces tuaj ib ntus, tej zaum nws yuav tsis deb thiab, tej tau li 500 mev los li cas ntawd na, thiaj tuaj txog rau ntawm uas yawg thiab pog nkawd qhov uas chaw nyob. Tuaj txog no kuj du du kawg na. Tsis paub tias hauv ntej tod puas muaj zos thiab mas txoj kev du du. Tab sis nyob rau ib ntus hauv no na, kuv pom tias lawv zoo li muab thaiv tsis pub mus na yog. No kuj muaj ib lub hav xyoob pos. Ua cas yuav tsis tau lwm li, kuv tus tuav no xwb cia li nqes kuv tes chob los ntshav kiag thiab na. Xoais li xoais xwb. Xoais li xoais xwb. Tsis chob kuv tes los ntshav liab ploog. Cov laus no na, lawv kuj muaj qhov hais tias lawv hnub nyoog laus na, tej me nyuam hais tsis haum lawv los puas xwb los lawv muaj qhov tu tu siab ces lawv cia li tsis xav nrog tej tub nyuam nyob zoo li peb pom li no mas yog. Lub neej ces tsis paub xyov yuav hais li cas thiaj yog. Ua neej ces lawv hais paub hnub no tsis paub kaj ntug lawm, tas tso tsis pom tom ntej os. Peb cov me tsoom phooj ywg thiab tsoom niam txiv na, ces txhua yam ces nyob rau txoj hmoo xwb. Yog tias hnub twg peb tseem muaj txoj sia thiab tseem muaj txoj pa, sib hlub tau li cas los hlub na, tsis txhob tos tuag cia mam li tuaj tua ob peb tug nyuj thiab mam li tuaj ua tej hauv qhua es kwv tej ntsuag ntawv loj loj tuaj na, ces thaum ntawd tsis muaj nqis lawm os. Ces txawm hais ntau ntau thiab siab siab cov phooj ywg los cov saib lawm los tsuas thov kom nej saib, kuv tham tsis yog los nej tsuas muab ntaus nqi ua ib qho chaw peb saib dua thiab pom xwb, es txhob muab khaws rau hauv nej lub nruab siab na. Ces thaum kawg no kuj nyob zoo rau nej txhua tus cov phooj ywg tseem muaj lub sij hawm muaj muaj nqis caum kuv thiab, sib ntsib dua.